Ya ngai computer hpe hpaw dat sai. မူဒေါ hte maren, Lenovo table device byin daw hpe gara hku bai mai galaw hkra tsun dan na. Ndai wa hpe dip dat sai. Dai yang nang kaw hpe pat mat sai. Ndai FN hte F2 dip nna, power hpaw dat hte FN hte F2 dip nna. Ndai FN ma, ndai F2 ma dip nna. Ya ndai power hpaw dat sai, hpaw dat sai, FN dip sai, F2 dip sai. Dai, ndai hku du wa sai. Dai hku dip dat jang, ndai hku du wa sai. Ndai hku du wa sai nga jang, anhte ni gaw, ya ndai hpe yu ga nga yang, ndai wa hpe ndai hku htawt dat na, ndai dip dat sai nga jang, ya ndai kaw ai, ndai main nga gaw du mat sai. Kalang bai, ndai kaw dip dat sai nga jang, dai ndai gaw du sai. Kalang bai dip dat na jang, ndai boot gaw du sai. Ndai boot mode nga gaw du sai nga jang, anhte ni gaw ndai enter hpe dip dat u. Ndai hpe dip dat u. Ya dai an, dai enter hpe dip dat sa na. Dip dat sai nga jang, ndai hku hkra wa. Ndai hku hkra wa sai nga jang, anhte ni ndai mu daw shara kaw na ndai wa hpe bai dip dat u. Ndai lu gaw du sai nga jang, ndai enter bai, ndai enter bai dip dat u. Dip dat sai nga jang shi gaw, ya na zawn OK mu sai, kalang bai enter dip dat u. Kalang bai enter bai dip. Dan jang shi gaw nang de ndai hku galai mat wa sai. Galai mat sai nga jang, anhte ni gaw ndai mu daw hte maren exit nga gaw, ndai wa hte bai wa htawt na, ndai wa hte, ndai wa hte dip dat sai nga jang, nang gaw exit nga ndai hku wa rai sai. Dai nang gaw F10 save and exit nga gaw, anhte ni gaw F10 dip dat na, keyboard kaw na, ndai F10 hpe wa dip dat na. Dip dat sai yang, ndai hku bau hkra wa, bau hkra wa jang, anhte ni gaw enter hpe bai wa dip dat na. Dat sai yang, computer hpe yu taw ga. Jahkring mi la u. Dai i mu lung wa sai. Ok, chyeju kaba sai.